Ag sí go compórteach do chathair le do chosa ag deangháil leis an talla agus do lámha ag lí do ghlún. Ghlach ionáil mín isteach tríd do thrón agus amach tríd a bhéal. Ligean muid orainn go bhfuil blothanna áirithe á mála agan agus muid ag in-ionalú. Ag séideadh coinneáil agus muid ag as-ionalú. Ag breathnú ar an péinteoireacht os do chóir, tóg cupla nómad chun tainneamh a bhaint as. Cén chuíomh sé bhar mar chuid den rarc, meastú. Cuairmid go dtí trí agus ag gúsáid ar samhlaíochta seasamid isteach sa phictiúr. An bhfuil sé bré, 1, 2, 3. Breanna timpeall ar an tríordrach, lár an tara agus roghnna áit le sí. Lig de thúla dúna go ré agus éis lena fuamanna atá san tíordrach seo. Céard is féidir leat a chluisteáil. Na díleagaí ag siosca sa ghaí. Na hain ag canna go háir sa cheanbhart. Chúm na hasa ar nós tarneach agus ag titim go trom ar an charreg dhéir go dtí glan híos. Béidir, má bhainne muid an-sochar, go gluisemuid céard atá an grúpa daoine a caintí agus iad ag baint tainneamh as a lá amó. Cén chuí a bhreathan tú? An féidir le gaoth bog séamh a bhuthú ar de éidean? nó teas na gréine agus é dul faoi? Oscail do shiúla go ré agus breanna i do thimpeall. Bain tainneamh as an réimse daithanna tá le feiceáil sa nádúr agus spríolacht an tolas agus é ag damsa thar rudaí. Peoc crán, breanna ar an stoc láidir leathan atá sa talla agus le do shiúla lean na thoras agus é ag lúba agus ag dul suas sa spéid ag fáil níos slú agus ag scara amach ina chríobacha atá ag gairí níos slú agus níos slú fós. Seasanis agus siúl go máil I dro an chráin seo, agus tú ag siúl éis leis na fuamanna a chrochann do chosa agus tú ag glúise. Nuair a throchann tú an chráin, din a nuacha éid a uigheachtaí. Samhla uigeacht a chuirt. Béidir go bhfuil paistí cónach bog nó aitin ré an. Din a nuacha ar cipíní agus a dhiallóga. Tóg díallóga de láimh agus din teangúil leis an chuí a bhreathann sé. Chroch suas go ré é I dro do thrón agus inálú an chumrán seirir. Ag ligean don díallóg titim, breanna suas, céard a fheiceann tú. Breanna ar an cheann-bhrat os cionn agus féach ar na daithanna éagsúla glas. Más féidir leat, agus má tá spásad, seas go háird ag coinneáil do chosa fad coram ó na chéile. Chur meáchan do chorp ar fad ar de thíomh clé, árda do chos dheas as an talla, agus cur a gcoinne do chulpa é. Má tá tú iad a thí, chur do chos dheas go ré ar bhór do chos clé. Sin an dá láid amach go dtí an taobh agus inálú agus tú ag tuairt do lámha os cionn do phleagan ceann go le chéile iad ag coinneáil do Uillinn Luachmhaithe. An bhreathann tú láidir agus muineanach cosú leis an grán.
Scaoil do lámha agus ionól amach, agus tú ag tuairt do lámha nuas go ré le taobh do chorp a ríist. Chur do chois ar an táille ag seasa go háir de ríist le nuair seo chur meáchan do chorp ar do thaobh dheis. Arda do chois clé ón táille agus cur a gcoinne do chulpa é. Má tá tú i dtí, chur do chois clé go ré ar bár do chois dheas. Sin an dá lámh amach go dtí an taobh agus innealú agus tú ag tuairt do lámha os cionn do phleagan ceann go le chéile ag coinneáil de oileán lúpatha. Scaoil do lámha agus ionál agus tú ag tuairt do lámha anuas go ré le taobh do chorp. Faoi ghearr, chur do chosa ar an táille a ríist. I de aigne, gabh buíochas as rud amháin inniu. Tá sé nám ag an seasa amach as an péinteoireacht agus fille ar an siúmar ranga a ríist. Ré, Ian, Dó, Trí. Cén fánach rannach tú pictiúr eile chun airith a chleachta? Ba an tainne bheits an éagsúireacht atá ar fáil sa pictiúr.